Karbi Anglong Autonomous Council pen Upper Dekrung Tado Langsok Kathar Arong Along Kahumri Dam Vek Jiapan Rat Kachuningri. Tika Long Tami Hemtab Resort Buki Jui Kilang Dam Adim Klang Tanglo. MP Horen Singh Berry Deng pen CM Relief Fund Check Kiron. Kardom pinya daba birta long penili sami mirina hansepi pinya birtang ton peche thanam sina. Upper Dekrung Tado Langsok Kathar Arong Lake Golaghat District Assam Arlo Sikedo. Laso Arong Along Nonamat Doning Koira Please Ose Karbia Dondo. Laso Arong Along Karbiang Long ke Tekidinga Tumta Nilitum Kedo Arong Along Nang Humri Thaposi Hadak Kedo Aradatum Chuningri Pedopon. Karbia Khayatum Karbiang Long pen Angtana Hawaralong Hakko pen Keduk Kaboche Ahemarit Kithir Kluk Kedodun Pini Ani Anta Ili Karbia Khayatum Apai Do Olang. Lason si Upper Dekrung Tado Langsok Kathar Arong ke Hakko Mate Ha Phipu Akai Aowe Mate Kedamtang Pharo Krisir Kebra Krihini Aningkan Golaghat District Mul Poloni Asami Sarong Arayalong si Don Pharo ke Thom Anbak Dolo. Laso hut areng ke lok mate British atum India adet pialong ke do ahut lang. Hadak do bompen puthot penangan adona phai atum ke pu Karbiang Long ahawar along mate koilamati pen chotiana adak inglong ikpi anglong arialong ke damtang pharo krisir kebra troksi kebra hini aningkan ing headlangso pwadim hawar chu NC mendu chu kimpen ridasai chutiki bomsi pejo pen ing headlang solong si don thong kep societum rong kimlo bonda aprang rong man pen abajar chet adim an Golaghat district pen Karbiang Long ahoyadung koilamati patoram timung arong pen chite bok het achiti matum ke non ke do bom adim Upper Dekrung Tado Langsok Kathar Arong alongsi nang cheterek thusi hidi longle bari bithum rongdo pathir thulo bonta penang anatum ke angtan ka helo donra patumalong chedam replo Upper Dekrung Tado Langsok Kathar Arong ke kedamtang pharo krisir kebra troksi kebra sirkep aningkan malom pensi rong kimlo bonta Karbiang Long district alongle arlo kali Assam Golaghat district arlo ingnamate forest angnam ajo alongsi rongdo Latuma phan ke ration card pen chenglok solar hidi longle lapen hem ka chukim aberi adon tinta long lapen kenanga son anta long bom bonta ronga soratum aning ke hangke nilitum ta kedo ke Golaghat district alongsi dodon puwai phit sitami nilitum arong alongta wangra nang humri vek thapu kachuningri pon la musuri kumbor vung lai vung lui tamini tu mana pipelang tamini di Karbiang Long ui pineli vur ki pidu la penili ki pitum ans tami hai pon bom lo tami alang litum tamini li hem nang ko humri putave candidate tum tami kedam tang candidate MDC tum tami la pen CM punon aleng the tum an ke ni long wang wi pinlang ba bang la sorong nang humri re pinlang tela bang so arong nang tum don kan bagdo ji ni tum kar don ko rapido san ko rapido di kenang tum kidu kisung ke sono la dak ada kiduki sung kala hello nili tum ajarason tami bang susi yang pinang kok lo pencing pinang kok lo bang so andarlong sini tum ke dudunang kok lo Pinyani anta Karbiang Long Autonomous Council penili tumalong nang humria bang inuta awilang puta chithan pon aheda nang tum Assam Golaghat district banang tum phanang pi pondo mana oh la long le joy ni pen jok Karbiang Long border lo long le joy ni bang sugri pik la pen tum akinang je son anang pi hem su punon bar pi hem punon la pen office punon tuar punon tami Assam pen ke ni tum phanang pila tami Karbi kaching hon ang thega bang tibok hes tami nili ching hon dun piglo bonta Karbiang Long asor tum bang nili tum phan ba nili phans tami akang hon bang Koilamati pen Samson ingti Karbiang Long live Tika lake Karbiang Long chotkali nihang nirep adang kachethang klong adim lapen labangso tika anglong aphan kangthir anglong puta kachethang pondo bangso di malong sarkar pen thangnat akirap awipin pen isi mesen kijoi kilang lapen kesang aboha adim kaselampon Nijang Karbiang Long Hamren district headquarters singdet pen non puta kijoi kilang lapen kesang aboha mesen kaselampon awi
Labang so puthak sarkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council ke charia tumpen tat thangnat kasilam kelang kavidera jok ang tan pen kewang ke do ke thak aboha pen ke chenglok ki joi kelang ke chokijun adim mesen kavita isi ke pa phidun hup asonsi nang plang Bon sitami isi birta kimi tika harlong bikathar arong amikar mark ing tikathar alangli tika long amat ki joi kelang asonamung kasilam pon Anikang team ason kijui kelang anparta ajo kesang aboha lapen kecho kijun ason mesen anam pen awarsai kibi pon anong athang pejo pen kijui kelang adimaphai nang bat bom asonsi theklong Hemtap resort along non amat zip line swing restaurant loading lapen tent house hai hui awarsai kedo kok pen ajok tika rong pen angtan jesemet Karbi Anglong angtan arat pen kechenglok Nagaland Mizoram Delhi Bangalore Silong penta nang kijui kelang anparta ajo kesang ahut pen ahut bang kep ingkoi anta do puta mark ing tikathar lapen alang lichor pen Karbi Anglong live therang tiang nu than pon Hemi si Halloween pen jong si kijui kelang damji ninghang lapen ajo ta sangji polote mark ing tikathar aphan nangli phone pen chingkilong ikji mark ing tikathar alangli lapen alangli chor atum Karbi alam kaningje thek the bonta English Hindi lapen akaprek alam ke ningje thek Non amat kiru ke thai lapen kijui kelang adim keja atum setami tika arong Karbi atum saidi. Ang tonalam kachini Japan mark ing tika thar lapen achora longpen lamthe arju iksina. Pia kimang pen sila soy Hemtap resource bu kimang lapen ladak bang ko ansi na kelang ma la so putha kelitum asap so ithithini arju ponsena. Sir, it's very nice to meet you all. So I would like to take some interview with you regarding this Hemtap resource. Okay. So what is your aim regarding making this Hemtap resource and how many people used to come in a day? For the rooms, we have probably 4 or 5 a month, maybe. 4 or 5 a month. Yeah, but then we also have a zip line and a swing and a restaurant. For that, people come quite often every day. Every day they come. Then who is the owner of this Hemtap resource? I am. Your And good me, name? Mark Ingti. Mark Ingti. Mark M-A-R-K. Mark Ingti. And My father and I. Donald Ingti and I am Mark Ingti. Then your mistress? My missus is Vanla Luati Karnaya. You have one son, no? One son, yes. His name is Luke. Luke. Nijang Karbi Anglong District Headquarter lason Karbi Anglong Autonomous Council Tourist Department pen Kimrang pon pen kijui kelang mesen adim semar pon asonte anso se tourist atum kewang pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan isia medu kirum pon long pon ji puta hawararat atum Karbi Anglong Autonomous Council kechari Dr. Tuliram Ronghang aphan chuning ripon Hamren pen Daniel Ingti Karbi Anglong live Rongkhang constituency arlo along ke damtang aruni phai krehiniani doloni maya hongjaya along Rongkhang BJYM lapen Rongkhang BJP Mondok Committee atum penchapatir piponsi lokechar libom ariso ejang atuma phan CM relief fund a check keron pon Labangso CM relief fund a check keron pon a maya long khonsing tok bi pen mai chari ponsi maya long kachitong pon aman ke do district it hom arat kachinghon MP Horen Singh Be customary board chairman Jai Chandra Be, Abarin VDC Chairman Mohan Ingtia Tumpen Kedanglok BJP Asongja Po Asongja Pietum Mayalong Chetong Dunsi, Mayalong RDCP Pon. Mayalong MP Horen Singh Be Pen Loke Charlie Bom Ariso Ejang Atumapan Aning ke Pate Pon Alam Than Ponsi, Nili Methang MP Scheme Afan Pen Sitami, Loke Charlie Bom Ariso Atumapan Prabjin Pen, Check Ron Pon Lang Pusi, Mayalong Tami, Radha Thingno Lam Thejai Ponsi, CM Relief Fund a Check Tami, MP Horen Singh Be Arideng Pensi, Pajir Pondo. মই কোনোবাই একদম ভাল লাগিছে যে আজি সকলোৱে পোৱা নাই আৰু পাব মোৰ ফালৰ পৰাও খাদ্য ৰংখাঙত ধৰি লওক ইলেকশ্যনৰ পিছত আকৌ মই ছাত্ৰ ছাত্ৰীবিলাকক আকৌ মই টেক্স দিম মোৰ ফালৰ পৰা ইতিমধ্যে জমা কৰা হৈ গ'ল তেতিয়াহ'লে আমাৰ দলৰ লগত আলোচনা কৰিম বিষয়ববীয়াসকলৰ লগত আলোচনা কৰিম মোৰ ফালৰ পৰা আৰু দিয়া হ'ব এতিয়াতো তিনিটা ৰেলিফানৰ পৰা পাইছেতো MP Beasang Ho pen puthot pherangke atumpen kachepathing no ponahut nangke pachini donke kaddu kawe bangpli kebra troxy anafansi check ron ponlonglo
ละเป็น MP Fund เป็นสิตามี non election อัปรังเช็ครอนปอนทุปละสิรองข้างอาโลเกโดโลเกชาลิบอมอาริโซเอจังอาตุมอานาพันอันโซเซกังทูปอนทุเทกจีอาพันสิลากัดดุกาเรียไซเด้งปอนบอมโลปุสิเพรังเกียเทงโนนางปัชินีดนทุตั้งแต่ MP ฮอเรนซิงเบียลามเทเลอาจูปอนสินัง Nenek bang halak kelong le tapi lahai karek lo pun kelong dulu tapi nilihin bename non election api akuron pun jadi student bang asisi yang isi education ahin pipe nong rong thang along jadi usoma tum lo cari usoma tum ame ke papu jadi mesen college long apa dun pen IIT long taho ba medical college taho engineering college taho ba SPS IAS tadi naso apartment je kupusi usoma tum han ka support do nai ma sarkar hin bentanon chekron pon la sin nili kame SMP hin nili pan bename nili ron kon pok se banjani Dongka mukam pen Wiki Bay Karbiang Nong Live Lakhain ko ra phone nilip MEC constituency kaparlo choki hola moi kro rong along EPHLC asong atum pen kedamtang aruni phai krehiniani jakong ka che pheranga mai kangni Karbiang Long Autonomous Council bangphu kilit apor nang kate bok het penajok asong tin atum ta song ke pangtang ji aphan do de sang si pinason si thek ponlong Son thak thak si kedamtang aruni phai krehiniani choki hola moi kro arong along ingtang kring pen EPHLC amai ingni ponlo Bangso amai along kewangji Karbiang Long Autonomous Council ke ligalong nilip along pen ke EPHLC asong pen kache pahai pon vegji pura suri phoso se award pen si high pon po si EPHLC candidate Rajesh Tiso pen jai pon Kewangji Karbiang Long Autonomous Council election abang ke labang so polling benta EPHLC khasi vote tipen pahai popusi dak tunang si chaklo lape non ladak nili balong kedam tang MLA election hut oh kedam tang MP election hut EPHLC a party pen ongdung abut daklo EPHLC ke haji phan pharuk poel tak pharuk poel Bangso amai along EPHLC candidate Rajesh Tiso aman pen chitongdun lapen Women Wings President Sangpi Rojina Rongpipi Youth Wing Secretary Regon Phangchu GBSDB lapen ke ongdung rong amekar atum kibi kithi saru sar hang atum chetongdun si mesen pen EPHLC amai ke padopon longlo Nilitum non EPHLC song pen nili balong bangke nitum ing tangrak pen si nilitum kam klempon lo lapen ke nitum EPHLC bangke non amat ke apuling tinalong sutami 100% high po si nilitum link chet hepon pima pulotangte rada tumke pini aning kipung side delo nitum nilip arada tumabangke Asi nona bangke nitum rada tum lule lo lapen nitum non ke chini lo ahok pet akija bangke non jai kathar lapen Rajesh Tiso mate EPHLC all party hills leaders conference atuman velo pusi nitum rada tum tame nitum ningchet hel Choki hola pen Sonjit Kro Karbiang Long Live Kedamtang aruni phai krehiniani nijang Karbiang Long amri chinthong lapen duar amla ahawar along ke doan apherang ke klembang atum chingrum si phong thoma phong amri chinthong press club klembang amai kang nipon Labang so mai amri chinthong press club klembang amai long mai phu hemari rong phar ka chepa hem phu pon amai long kongchun bang pians gen lang ratani pensi mai ke phalam the jai pon Bangso ahut hawar hinia long ke do an pherang ke tum ningi si vet mate eklaivet ke do ke thak pen saya modo anta ke klem ponang pola pen pherang ke kupilo bangso aja kong che hajak pon pami nang jipusi mai long che than pon rinki bangso klem bang mai long kat news Karbiang Long Live KD News News 7 Northeast News First Karbiang Long malong news pen dang lok kapre long pherang ke klem bang atum che tong dun rinki Ulukunchi pen Himari Rongphar Karbiang Long Live Pinya daba birta ke lapuan sekang tonik lum